A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh ganh caux mbuo dongh yiem, bun mbuo aengx daaih juangc jienv hoqc ih hnoi nyei Ging-Sou oc. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei, tov Singx Lingh ganh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Tov Singx Lingh ganh bun mbuo dauh dauh yaac maaih baengh orn, maaih njien-youh nyei muangx Ging-Sou, hoqc Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux Yaagorpc Sou da'hmz zaang da'yietv taux da'luoqc yiemc. Yaagorpc da'hmz zaang mbuo daaih mangc taux butv zoih nyei jauv se benx yietc nyungc guaax hnyouv nyei sic. Mbuo doqc mangc naaiv douc Yaagorpc Sou peix fuc haic nyei waac. Mbuo buatc naaiv douc waac maiv nangc puix naaiv zeiv fienx. Se gorngv mbuo maiv longc hnyouv doqc naaiv zaang jiez gorn da'luoqc yiemc nyei waac, mbuo ziouc haiz hnangv Yaagorpc njaaux taux taaih zuangx mienh nyei leiz nyei mienh, bun nqoi butv zoih nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo longc hnyouv doqc naaiv deix waac ziouc buatc Yaagorpc maiv hnangv naaic njaaux, mv baac njaaux Giduc mienh taux yiem buangv nzengc maiv baengh fim nyei sic nyei baamh gen, oix zuqc maaih haaix nyungc fiem-fingx caux hnangv haaix nor zoux. Bungx nqoi nyei leiz se mbeix mbeix hnangv. Yiem Yaagorpc nyei ziangh hoc, Lomaa Mienh maiv hnangv mbuo ih jaax mienh. Yiem seix zaangc zoux nyei sic maiv fih hnangv yietc deix. Wuov zanc Yaagorpc nyei lungh ndiev maiv maaih zong horngh mienh. Mienh butv duqv zoih a'mangc haic, yaac maaih mienh jomc mienh. Yaagorpc nyei lungh ndiev Giduc mienh gauh camv jiex se benx mienh jomc mienh caux zoux nouh. Yiem jauv-hlen ninh mbuo maiv maaih nzueic nyei singx dinc, maiv duqv zeix ganh nyei guoqv, hnangv ih zanc camv norm domh jiu-baang longc nyaanh camv ceix nyei. Zinh ndaangc nyei jiu-baang maiv zeiz hnangv naaiv nyungc jiu-baang. Mienh muoz aac, mbuo hoqc taux naaiv douc Ging-Sou oix zuqc bieqc hnyouv. Yaagorpc maiv gorngv-hemx butv-zoih nyei jauv. Butv-zoih se maiv la'nyauv doz-leiz, maiv dorngc haaix nyungc. Ziux wuov nor, Ging-Sou maiv gorngv-hemx zinh nyaanh. Mienh camv hnamv daaih zinh nyaanh maaih laih hlopv nyei sic. Mv baac Ging-Sou gorngv, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Da'yietv Ti^mo^tai da'luoqc zaang da'ziepc yiemc. Nyaanh maiv zoux bun haaix dauh kuonx hnyouv. Mienh ganh nyei hnyouv la'nyauv. Mauv zinh mauv nyaanh zoux nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Yaagorpc maiv gorngv-hemx maaih zinh nyaanh nyei mienh. Mv baac maaih mienh zoux maiv horpc taux butv-zoih nyei jauv. Yaagorpc nzauh heix ninh mbuo maaih nyaanh se hnangv haaix nor longc. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ziouv Yesu gorngv camv taux zinh nyaanh butv-zoih nyei jauv. Ninh gorngv buo diuh waac-beiv. Yie sienx gorngv tengx mbuo gauh haih bieqc hnyouv Yaagorpc gorngv nyei waac. Yiem wuov Lugaa 16 zaang 19 taux 31 yiemc, mbuo maaih Laa^saa^latv caux butv-zoih mienh nyei waac-beiv. Yie hnamv daaih benx zien nyei jauv-louc. Naaiv diuh waac-beiv gorngv taux longc nyaanh nyei jauv. Butv-zoih mienh hnoi-hnoi nyanc orv hopv diuv win-youh. Mbuo horpc zuqc hiuv nyei naaiv dauh tov nyanc ndortv naanc mienh mbuox heuc Laa^saa^latv. Ninh zuqc dorh daaih taux wuov dauh butv-zoih mienh nyei gaengh ndaangc. Haaix dauh dorh ninh daaih naaic? Yie yaac maiv hiuv. Mv baac wuov dauh butv-zoih mienh oix zuqc liuc leiz deix ninh, ziouc zorqv ninh nyei dieh wuov deix hnangv-hmei ndortv bun naaic dauh ndortv naanc mienh nyanc. Mbuo buatc juv yaac daaih mbiec ninh nyei faang mun nyei dorngx. Butv-zoih mienh hnoi-hnoi nyanc orv hopv diuv win-youh haic. Naaiv dauh butv-zoih mienh lorz nyaanh nyei za'eix zoux bun ninh oix zuqc liuc leiz taux ndortv naanc mienh. Nqa'haav ninh mbuo i dauh daic mi'aqv. Laa^saa^latv mingh caux Apc^laa^ham yiem, butv-zoih mienh mingh yiem deic nyuoqc. Naaic biux mengh Tin-Hungh siemv ninh mbuo i dauh mienh. Mienh muoz-doic aac, yiem Lugaa 12 zaang, Ziouv Yesu gorngv da'nyeic diuh waac-beiv njaaux taux butv-zoih mienh nyei jauv. Naaiv dauh mienh se dongh ndongc haaix yaac oix zoux lamz gauh hlo wuov dauh. Mv baac laaix zuqc daic ndaangc, siang naaic maiv duqv zoux aqv. Ziouv Yesu maiv gorngv-hemx naaiv dauh butv-zoih mienh. Ninh kungx oix gorngv taux zien sic. Ziux mbuo mangc naaiv dauh mienh beih zaangc zoux kuv mienh benx hnyouv zingx nyei baeqc fingx. Mv baac ninh siou ga'naaiv camv, liouc ninh ganh hnyangx-jeiv hlang nyei longc, mv baac maiv hnamv taux yietc liuz nyei sic. Ziouv Yesu cingx daaih heuc ninh benx mienh hngongx mienh. Za'gengh zien nyei nor, ninh benx gauh camv mauv ga'naaiv nyei mienh. Ninh douh ganh duqv longx, siou jienv ga'naaiv camv, liouc ganh longc. Naaiv benx hnangv yietc nyungc baaix miuc-fangx nyei sic. Mbuo buatc yiem Tin-Hungh nyei waac gorngv, mauv ga'naaiv benx hnangv baaix miuc-fangx nor, se baaix ga'naaiv. Mv baac douh ganh duqv longx naaic se meih baaix meih ganh. Ih zanc mienh camv benx hnangv naaiv. Zien nyei nor, maaih mienh njaaux gorngv, naaiv yaac benx Giduc mienh nyei laangh fim. Mbuo mbuox ganh oix zuqc taaih yaac bungx laangc mbuo ganh. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, meih mbuo leih nqoi yie nor, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Yiem wuov Yo^han Sou 15 zaang da'5 yiemc. Mienh muoz-doic aac, aengx maaih gorngv taux butv-zoih mienh nyei da'faam diuh waac-beiv. Ziouv Yesu gorngv taux hnyouv maiv zingx nyei gunv gong-mienh nyei waac-beiv, dongh njaaux bun mbuo hiuv duqv longc nyaanh horpc nyei. Tin-Hungh bun mienh maiv daan liuc leiz taux lorz nyaanh nyei jauv, mv baac liemh ninh se hnangv haaix nor longc nyaanh caux jienv. Aengx maaih nyungc waac-naaic dongh mbuo horpc zuqc zaah mangc ndaangc mbuo doqc naaiv douc Ging-Sou. Yiem naaiv zuqc Yaagorpc gorngv-hemx butv-zoih nyei Giduc mienh fai? Ninh mbuo zoux sienx Tin-Hungh nyei butv-zoih mienh fai? Camv dauh mienh hnamv nyei maiv fih hnangv taux naaiv kang sic. Yie hnangv John Calvin nor hnamv yie sienx gorngv, ninh mbuo maiv zeiz sienx Tin-Hungh nyei butv-zoih mienh. Calvin hnamv nyei se naaiv juqv yiemc maiv duqv njaaux mbuo nqemh zinh nyaanh, mv baac mbuox mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux caux mbuo nyei zinh nyaanh, se bun kuv fienx yiem ninh mbuo siouc kouv nyei sic longc noic gauh camv, weic zuqc naaiv se gong-zoh mbuo gorngv cing nyei jauv. Mienh muoz aac, weic haaix diuc Yaagorpc tiuv maiv aengx caux Giduc mienh gorngv, mingh caux maiv sienx nyei mienh gorngv? Ziux wuov nor ninh maiv tiuv corc caux Giduc mienh gorngv nyei. Hnangv haaix nor haih hnangv naaic? Weic zuqc ninh zungv caux butv-zoih mienh gorngv cing nyei. Zeiz nyei ninh caux maiv sienx nyei mienh gorngv, dongh zanc ninh yaac mbuox Giduc mienh gorngv, ninh mbuo yiem dongh maiv zaangc Tin-Hungh nyei baamh gen, butv-zoih mienh oix zoux doqc yaac kuei ninh mbuo. Laaix ninh mbuo oix zuqc bangc orqv nyei butv-zoih mienh. Ziouv Yesu Giduc ganh yaac gorngv jiex naaiv diuh jauv. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Yiem Yo^han 16 zaang 33 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz aac, buangh zuqc hnangv haaix nor? Giduc mienh oix zuqc longc noic diev yaac hiuv duqv yiem naaiv baamh gen Tin-Hungh maiv dingc naaiv deix maiv sienx nyei butv-zoih mienh nyei zuiz. Hoz nqaang ninh oix dingc. Yiem naaiv zaang da'6 yiemc gorngv mengh haic Yaagorpc gorngv, meih mbuo dingc zuiz yaac daix kuv mienh. Tin-Hungh gorngv-hemx butv-zoih mienh hnangv naaiv zoux nyei sic. Ninh yaac maiv ngaengc meih mbuo. Ih zanc Tin-Hungh bun ninh mbuo biaux duqv ndutv mv baac setv mueiz ninh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Yie tov gorngv gamh nziex nyei sic yie tov benx hnangv dauh mienh jomc mienh ndortv deic nyuoqc gauh longx deix benx butv-zoih mienh. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh yie maiv zuqc mingh wuov, weic zuqc Giduc daic weic yie, yie yaac duqv zipv ninh nyei baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic yietc liuz nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ndaawitv kuonx hnyouv taux orqv mienh duqv longx nyei jauv. Naaiv nyungc sic zanc-zanc zoux bun ninh hnyouv maiv henh. Yiem wuov Singx Nzung 37 zaang 35, 36, mbuo buatc ninh gorngv, Yie buatc jiex mienh waaic mienh maaih hatc maaz hlo haic, hnangv Le^mbaa^norn Mbong nyei yietc diuh hlang jiex nyei domh si^ndaa zongh ndiangx nor. Mv baac yie aengx yangh naaic jiex ninh zitc mi'aqv. Maiv gunv yie lorz ninh yaac lorz maiv buatc. Ndaangc naaiv douc Singx Nzung nyei waac, Ndaawitv yaac hnangv Yaagorpc nor hnamv. Ninh gorngv, Oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien sekv-sekv nyei longc noic zuov ninh. Maiv dungx weic ei ganh nyei jauv duqv longx fai ei waaic nyei za'eix zoux wuov deix guaax hnyouv. Singx Nzung 37 zaang da'7 yiemc. Naaic benx peix fuc haic nyei waac. Ndaawitv yaac gorngv taux butv-zoih mienh. Ninh hnyouv nzauh haic zungv zuqc bieqc mingh Tin-Hungh nyei biauv, yaac buatc setv mueiz Tin-Hungh oix dingc naaiv deix mienh nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, bun mbuo mangc Ging-Sou yiem naaiv Yaagorpc da'5 zaang da'1 yiemc. Butv-zoih mienh aah! Muangx yie gorngv oc. Oix zuqc weic meih mbuo oix buangh nyei kouv naanc bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv. Yaagorpc gorngv taux yiem ninh nyei lungh ndiev fai benx hoz nqaang nyei butv-zoih mienh. Ninh kuinx yiem ninh nyei lungh ndiev nyei butv-zoih mienh, mv baac njaaux taux norm-norm lungh ndiev aengx caux mbuo nyei lungh ndiev nyei mienh. Yiem Giduc cuotv seix liuz aengx jiex mingh 45 taux 50 hnyangx nyei dorngx, Yaagorpc fiev naaiv zeiv fienx mv baac camv dauh mienh sienx gorngv, yiem Giduc cuotv seix liuz aengx jiex mingh 60 hnyangx nyei dorngx, ninh fiev naaiv zeiv fienx. Maiv gunv benx haaix zanc Ye^lu^saa^lem Zingh zuqc mietc nyei ziangh hoc yaac taux fatv aqv. Weic zuqc yiem Giduc cuotv seix aengx jiex mingh 70 hnyangx, Lomaa nyei domh baeng-bieiv Didatc daaih mborqv Ye^lu^saa^lem Zingh. Zingh zuqc baaic huaang nzengc. Ninh nzorng Giduc Mienh caux Yiutai Mienh. Naaiv i guanh mienh yaac yiem naaiv norm zingh. Ninh mietc liuz ziouc maiv zengc yietc dauh Yiutai Mienh nyei butv-zoih mienh. Ninh mbuo zuqc daix daic fai zuqc zoux nouh, zinh zoih zuqc mietc waaic fai zuqc luv mingh. Ziouv Yesu maiv gaengh faaux tin-dorngh wuov zanc ninh jaa-ndaangc douc taux naaiv kang sic. Ninh caux ninh nyei sai-gorx gorngv, Meih mbuo buatc baeng weih jienv Ye^lu^saa^lem wuov zanc, meih mbuo ziouc hiuv duqv zingh zuqc baaic huaang nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Lugaa 21 zaang 20 yiemc. Yaagorpc hiuv duqv maiv lauh oix benx hnangv Ziouv Yesu douc nyei waac, ninh ziouc hnangv naaiv gorngv hniev haic. Mbuo hiuv duqv yiem Giduc cuotv seix aengx jiex mingh 70 hnyangx yaac gengh cuotv naaiv deix sic. Mienh muoz aac, mbuo aengx mangc da'nyeic yiemc. Meih mbuo nyei zinh zoih njuqc nzengc, lui-houx zuqc gaeng ngaatc waaic nzengc. Weic zuqc Giduc aengx daaih, Yaagorpc kuinx gorngv, baamh gen nyei yietc zungv zinh zoih oix zuqc baaic nzengc. Wuov zanc caux ih zanc Giduc nyei butv-zoih mienh zungv maiv a'hneiv naaiv deix ga'naaiv. Se gorngv butv-zoih mienh hnangv ih zanc nyei zuangx mienh hiuv duqv ninh ganh nyei hoz nqaang maiv wuonv, zungv haeqv zuqc ninh aqv. Yiem zinh ndaangc mienh jiez gorn zoux nyaanh daaih taux ih zanc, maaih domh huaang domh ngorc fai zoux saeng-eix maaiz maaic nyei jauv maiv longx hnangv loz aqv. Mienh muoz aac, mbuo yiem mv norm baamh gen naaiv, zanc-zanc maaih longx nyei hnyangx caux maiv longx nyei. Hnyangx baav zoux saeng-eix maaiz maaic nyei jauv maiv longx. Liemh zeih domh butv-zoih mienh tiuv benx mienh jomc mienh yaac maaih nyei. Maaih deix zuqc maaic biauv, zuqc maaic ndau, zuqc maaic cie yaac maaih nyei. Zinh zoih caux ziex nyungc jaaix nyei ga'naaiv ninh mbuo yaac oix zuqc maaic yaac maaih nyei. Da'faam yiemc, meih mbuo nyei jiem nyaanh jiex nzingx mi'aqv. Naaiv nzingx zoux zorng-zengx bun cing meih mbuo dorngc. Nzingx yaac oix hnangv douz nor buov nzengc meih mbuo nyei sin. Yiem naaiv deix nqa'haav laai nyei hnoi meih mbuo kungx siou jienv zinh zoih hnangv. Hnamv nyei mienh muoz aac, Yaagorpc gorngv, meih hiuv nyei fai meih mbuo nyei jiem nyaanh haih jiex nzingx, weic zuqc meih ganh guei seix yaac oix huv. Naaiv Tin-Hungh dingc maiv sienx ninh nyei butv-zoih mienh. Hnangv Ziouv Yesu gorngv taux butv-zoih mienh nyei waac-beiv, ninh mbuo i dauh mienh daic, butv-zoih mienh zuqc guangc jienv ninh nyei zinh nyaanh. Daic liuz maiv maaih haaix dauh haih dorh jienv ninh nyei nyaanh mingh. Yaagorpc gorngv-hemx sienx Tin-Hungh nyei butv-zoih mienh siou jiem nyaanh haih jiex nzingx nyei ga'naaiv. Haaix zanc haaix dauh mienh maaih 100 waanc, ninh aengx oix maaih 200 waanc. Naaiv hnangv hopv diuv nor, haaix dauh jaa hopv ziouc jaa oix hopv camv jienv mingh. Butv-zoih mienh lorz duqv 100 waanc nyaanh mv baac maiv haih zoux bun ninh gauh orn-lorqc. Yiem Meiv Guoqv maaih i dauh domh butv-zoih mienh, ninh mbuo benx butv zoih yaac maiv lamh longc nyei nyungc zeiv. Ninh mbuo i dauh benx maaih mengh dauh nyei mienh, maaih banh zeic lorz nyaanh haic. Maaih dauh heuc Hauv Waatc Hiu. Taux ninh nyei setv mueiz hnoi ninh benx maiv cuotv zuangx yaac benx butv-baengc mienh. Wuov zanc ninh maiv orn-lorqc, maaih nyei yietc zungv nyaanh tengx maiv duqv ninh. Aengx maaih dauh se J. Paul Getty, yiem box fienx nyei sou fiev jienv ninh nyei waac gorngv, Yie longc nzengc zinh nyaanh weic zoux nzunc orn-lorqc nyei cing-jaa. Naaiv za'gengh muangx duqv nzauh haic. Hnamv nyei mienh muoz aac, Tin-Hungh maiv zeiz ceix zinh zoih bun mbuo siou jienv, mv baac bun mbuo longc yiem naaiv baamh gen. Giduc gorngv taux wuov dauh butv-zoih mienh nyei waac-beiv. Naaic dauh butv-zoih mienh oix zoux gauh hlo nyei lamz, siou jienv ninh nyei laangc ziqc caux yietc zungv siou daaih nyei ga'naaiv. Mv baac meih haih nyanc fai hopv gaux yungz meih nyei maengc, yaac haih zuqv duqv nduqc deix lui-houx hnangv. Meih siou duqv 100 waanc nyaanh liuz aengx siou jienv mingh nyei nyaanh se benx hnangv la'bieiv nor. Meih nyanc maiv duqv, maiv haih dorh daaih zoux haaix nyungc. Hnangv naaic Ziouv Yesu cingx daaih heuc wuov dauh mienh, mienh hngongx mienh. Ninh maiv horpc zuqc zoux bun ninh ganh nyei lamz buangv, mv baac zoux bun mienh nyei lamz buangv. Maaih dauh maiv zeiz Giduc mienh zoux ndeic nyei mienh, ninh bungx waac-maux ceng ganh maiv sienx gorngv maaih Tin-Hungh. Ninh fiev zeiv fienx taux buonv-deic nyei fienx gorngv, Yie yiem yie nyei mbiauz-ciangv seix nyungc baav. Leiz-baaix hnoi yie laih lingh, zoux huingx, mangc ndeic, siou gaeng-zuangx, dorh mingh siou jienv lamz. Taux 10 hlaax yie ziouc siou duqv gauh camv caux yie juangc laangz nyei dauh dauh Giduc mienh. Buonv-deic nyei fienx zorc waac fai zorc nzaangc nyei mienh, ninh maiv zeiz Giduc mienh. Ninh fiev dau gorngv, 10 hlaax Tin-Hungh maiv gaengh dimv mangc ninh nyei nyaanh daan, setv mueiz se hnangv haaix nor. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maaih ziangx yietc liuz nyei jauv. Da'feix yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo maiv koi gong-zinh bun tengx meih mbuo zoux ndeic nyei mienh. Naaiv deix gong-zinh heuc jienv gox meih mbuo. Muangx gaax tengx meih mbuo siou gaeng-zuangx nyei mienh nyei qiex faaux taux Nernh Jiex nyei Ziouv nyei m'normh. Mienh muoz-doic aac, Yaagorpc gorngv-hemx butv-zoih mienh maiv daan siou zinh nyaanh aengx pienx mienh. Ninh mbuo hnyouv maiv zaqc pienx mienh, nimc mienh jomc mienh nyei nyaanh, zoux bun ganh maaih zinh nyaanh camv, zoux bun ganh benx butv-zoih mienh. Ziouv Yesu gorngv taux butv-zoih mienh nyei waac-beiv. Wuov dauh butv-zoih mienh bun ndortv naanc mienh nyanc yiem dieh ndiev nyei hnangv-hmei ndortv hnangv. Naaic dauh ndortv naanc mienh zuqc mienh dorh ninh mingh taux wuov dauh butv-zoih mienh nyei gaengh ndaangc, weic zuqc butv-zoih mienh oix zuqc liuc leiz ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem Cong-Mengh Waac 22 zaang da'7 yiemc gorngv, butv-zoih mienh gunv mienh jomc mienh, gaav zaeqv nyei mienh benx zaeqv ziouv nyei nouh. Tin-Hungh dingc maiv sienx ninh nyei mienh nyei zuiz weic zuqc ninh hnyouv maiv zaqc lorz zinh nyaanh. Lengc jeiv se gorngv kuei zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz, m'nziex ih zanc Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc, mv baac houx nqaang ndongc haaix yaac dingc mienh nyei zuiz. Se gorngv haaix dauh butv zoih yaac kuei zuqc ninh gunv jienv nyei mienh, Tin-Hungh oix dingc ninh nyei zuiz. Naaiv horpc zuqc donv butv-zoih mienh, domh saeng-eix, dongh wuic zoux gong nyei mienh caux Giduc mienh nyei domh gorn zaangc. Tin-Hungh oix dingc mienh lorz nyaanh caux longc nyaanh nyei za'eix. Da'5 yiemc, meih mbuo yiem seix zaangc kungx nyanc longx hopv longx, nzaaux henh mbienx hnangv. Naaiv se hnangv uix ganh junc zuov zuqc daix wuov hnoi. Mienh muoz aac, yiem naaiv mbuo buatc butv-zoih mienh longc nyaanh zoux orqv sic. Cong-Mengh Waac gorngv butv-zoih mienh nyei zinh zoih se ninh wuonv haic nyei zingh. Ninh hnamv daaih benx hlang nyei zingh laatc beu jienv ninh. Cong-Mengh Waac 18 zaang 11 yiemc. Liuz yiem Cong-Mengh Waac 28 zaang 11 yiemc gorngv, butv-zoih mienh ziux ninh ganh mangc maaih cong-mengh, mv baac haih samx duqv cuotv nyei mienh jomc mienh haih mangc duqv toux. Naaiv se hnangv Ziouv Yesu gorngv taux i dauh maiv sienx Tin-Hungh nyei butv-zoih mienh nyei waac-beiv. Ninh mbuo i dauh zungv oix ziangh jienv. Maaih dauh oix siou zinh nyaanh liouh gox daaih longc, aengx maaih dauh oix ei ninh ganh nyei eix zoux, yaac maaih dauh ndortv naanc mienh bueix yiem ninh nyei gaengh ndaangc. Se gorngv meih kungx oix yiem weic naaiv seix, gunv zoux taux meih buangv hnyouv, mv baac Tin-Hungh oix gorngv meih benx mienh hngongx mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh. Mbuo yiem mv norm baamh gen mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux, mbuo ziouc haih zoux duqv horpc Ging-Sou, haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Se gorngv mbuo kungx hnamv taux lorz zinh nyaanh nyei jauv, kungx hnamv taux lorz butv zoih nyei jauv, mv baac mbuo biaux mv ndutv daic nyei jauv, maaih norm hnoi dauh dauh oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc naaiv baamh gen. Se gorngv maiv lorz Tin-Hungh nor, taux nqa'haav laai wuov hnoi, Naaic nyungc mienh se ndortv buonv aqv. Mbuo aengx mangc da'luoqc yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo dingc zuiz yaac daix kuv mienh, ninh yaac maiv ngaengc meih mbuo. Ging-Sou gorngv meih mbuo dingc zuiz yaac daix kuv mienh. Mienh muoz aac, se gorngv mbuo mangc mbuo nyei hungh jaa caux nyiex guoqv nyei hungh jaa, buatc hnangv maaih nyungc qaqv gunv hungh jaa caux saeng-eix. Mbuo haiz camv dauh maaih lingc maaih leiz box fienx nyei jauv. Mv baac naaic nyungc lingc fai leiz kungx yuoqc mienh hnangv naaic deix box fienx nyei mienh hnamv nor. Beiv hnangv yiem naaiv norm guoqv maaih camv norm mungv, yiem dienx taaih box fienx, zuangx mienh oix muangx haic, maiv gunv mbuo maaih leiz gorngv waac fai buoqc zaangc. Mv baac yiem leiz-baaix yietv taux leiz-baaix hmz, maiv gunv meih bun nyaanh ndongc haaix nyei camv, yaac maiv haih maaiz naaic deix dienx taaih nyei ziangh hoc longc njaaux Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou gorngv, ninh yaac maiv ngaengc meih mbuo. Ih zanc mbuo buatc hnangv butv-zoih mienh caux zuiz-mienh biaux duqv ndutv. Daauh dangh wuov zoux bun Ndaawitv haiz hnyouv maiv henh, buatc hnangv ninh gorngv, ninh mbuo faanv jienv mingh hnangv ndiangx-nyiemz, yaac maiv dingh hlo jienv faaux. Mv baac se gorngv yie dorngc deix ziouc zuqc dingc zuiz, Tin-Hungh mborqv yie. Mv baac Mbaa^mbi^lon nyei hungh duqv longx jienv mingh, maiv maaih haaix dauh dingc ninh nyei zuiz. Mienh muoz aac, zien nyei nor, Tin-Hungh ndongc haaix yaac dingc orqv mienh nyei zuiz nyei. Ih zanc ninh maiv gaengh dingc ninh mbuo nyei zuiz, mv baac ninh mbuo nyei setv mueiz se orqv haic. Butv-zoih nyei jauv maiv haih zoux bun mienh orn-lorqc. Naaiv yaac maaih diuc donv taux Giduc mienh nyei butv-zoih mienh. Yiem nyaanh lamz meih nyei nyaanh daan hnangv haaix nor? Se gorngv ih zanc Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih a'hneiv zorqv nyaanh lamz nyei nyaanh daan bun ninh mangc nyei fai? Maaih hnoi ninh oix hnangv naaic zoux. Meih hnangv haaix nor longc meih nyei nyaanh? Cong-Mengh Waac 30 zaang da'8 yiemc gorngv, Tov maiv dungx bun yie ba'laqc jomc fai butv zoih. Tov bun yie gaux nyanc gaux hopv hnangv. Yie laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv bun yie ba'laqc jomc fai butv zoih, weic zuqc se gorngv yie butv zoih, yie haih la'kuqv Tin-Hungh. Se gorngv yie jomc, yie haih nimc ga'naaiv, yie haih zoux bun Tin-Hungh maiv duqv zipv njang-laangc, bun Tin-Hungh maiv duqv taaih yiem yie nyei maengc. Hnangv naaic yie hnoi-hnoi daux gaux tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun yie maaih gaux nyanc maaih gaux hopv weic taaih Ziouv ceng Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou orqc njaaux mbuo, orn mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux gorngv mbuo yiem norm seix zaangc mbuo oix zuqc hnangv nor yiem, hnangv nor zoux, mbuo oix zuqc hnangv nor lorz zinh nyaanh, mbuo oix zuqc hnangv nor lorz zinh nyaanh. Tov Tin-Hungh ganh ceix cong-mengh bun mbuo dauh dauh, bun mbuo maaih cong-mengh haih yiem norm baamh gen haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix, liuz yaac haih zoux gong lorz zinh lorz nyaanh bun mbuo yaac maaih baengh orn maaih njien-youh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh caux mbuo yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei ziangh maengc oc. Ziouv Yesu. Duqv yienc liuz nyei maengc mbuo ziouc maiv zuqc mietc. Ziouv biux mengh ninh nyei hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc. Haaix dauh sienx kaux Yesu, mbuo dauh duqv siemv ziangh maengc. Duqv Ziouv guangc zuiz, zipv Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo ziouc haih hnamv mienh yaac haih hnamv Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Hnamv Ziouv nyei mienh maiv zuqc haiz jienv Ziouv nyei waac njaaux. Zuov Ziouv zoux nyei, Ziouv ziangh nyei se biux mengh hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih lamh hnamv. Oix duqv baengh orn, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Cuotv liuz Yesu, maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux mienh. Kungx Ziouv Yesu zoux jauv bun mbuo mingh taux tin-dorngh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, laengz bun mbuo duqv longx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en ceix njiec daaih bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu, mbuo dauh duqv siang ziangh maengc. Duqv Ziouv guangc zuiz, zipv Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo ziouc haih hnamv mienh yaac haih hnamv Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc oix jienv Ziouv nyei waac njaaux. Zuotc Ziouv zoux nyei, Ziouv ziangh nyei se biux mengh hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo maaih njien-youh weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo maaih njien-youh weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有箱号 27，编码 50000。